Azul, ad tusixt a ddeɛwessu, ma dɣa d ṣṣeḥ ayen akka i d-yura uɣmis Compétition, Smaj Lajik ay yettreklami 300 000 euros. Oh là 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 là. Smaj Lajik, il va coûter cher i la JSK. Diɣenni, il est libéré par la FIFA. Meɛna-s dayen, tallit tɛedda. Hata d acu i d-yewwi ass-agi uɣmis Compétition. Ass-agi, n wass n ssebt, 19 ɣuct 2023. Yewwi-d diɣenni ɣef Ben Zayed, ne convainc pas, Boukroma, Bakouh restera à l'USM Khenchela, ur t-id-ttawin ara. Dagi Zafour, nnan-ak, il espère relancer Boulbina, ma t-id-awin ar la JSK. Voilà, voilà, voilà. Ar wanda tessaweḍ, ad tt-iqil Rebbi, u xlaṣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.